Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon apa jerik lo kardom. Pini Karbi Longri Abirta petibang jitkamsa non birta tepi lang ponek sinang. Karbi long pizza vizara long keduk kepi ke jesu tumpan ki thalebek nang cipusi dok muka long kati song hini ke chok. Kalitang rina rong pipi pan apran karmu dalam kia long pen raikom saki tumpen banget hom tumpan kinep kang nang pon. Engdeng thongke brahini havar Karbi disum surong aji mesen pen talon pacun pon thekji pan nihang donsri jutang havar mai cases tiri kam amai tumpen spi cisik cidang bom lo. Non puthot birtang ton pen lang pon sinang. Karbi long pizza vizar along le long ang tan pen ke bang kebi jesu tumpan ki thalebek nang ji pu pensi. Karbi ara tum semi party dhrom lapen song alam cipu pi pin pen er set prung sepen je song pon lo. Bon semi Karbi long tamas council atum asona som lampat thesi ke thale ji phan ki arni pa par bom lo. Bon semi Karbi ara tum pen semi pizza vizar along ki du kebi ke jesu tumpan ki thale le tiki ke song pon eng ton pon pe pusi prexam adim along pen semi je song pon bom lo. Lapuson tak taksi dok mukai hichi long pen sami kedam tang chiti ni pa ingkora phoni pen ke song pangcheng ponsi chiti ni pa ingkora chokani nini aparman sami ke song sai sami deng pon lo. No eviction notice! No eviction notice! No eviction notice! Pizza vizar puthak non malom ke song hut ke ratum chit o nang ji puphan kali bon sami labang so puthak ratum chirok tok pen ke dubang akenang sodlo hawatin ratum pen sami labang so puthak ke chini pen ning chibi akenang sodlo Karbi long tamas council atum pen jongsit halil lerek le putangte mo arni si baki puthot Karbi ratum chit to pak pen si puthot air set prung sepen che song tu phon bek nang ji lasi mo hala so arni ke song hut ke Karbi ratum stay ongdung aratum ke chitodun bek ja phansi angtong i chi pen chun ribon PGR along lelong ke do tumpan dakten tharle le pulotang te moani si ke la so PGR along le arlo pensi CEM danang klangpo labang so along le arlo pensi moani si MLA danang klangpo dak pensi MP danang klangpo la pusi Karbiang long et klang apan si ilitum ke ahem dam si keng kubatong ruire dan parke toar ke avelu Kichi peran parta pangasakor ke to hello ke rengo naiko. Kichi ke batai sidaji. Eche the ki jut ke batai sidaji sita pangasakor ke man ke lage ani banglo kichi nahi. Pini da kichi go pena ta kichi go pena dikta kichi go ani banglo kichi nahi. Ne sidin demonstration mate dak ingni prong pena kache stong ke lage ahir cipi sakji afane dak kache kangni gadi boy pisita dak ingni lun pen kichi kola plebok terayala asing gajulong tuman pen dak dampik dampo labang so kache song tekfon long tuman ke aning cibinang po non ke bangji prap jin pen ilitum et don in nut nang barsi itu armu ke open ka song nang ji akenang tulu po bang dal ning sibino la sini tun la son ingni pro bere ka song along bidu bomlo mula along tetang lo bulutang te rat amai pi ke thadu ji hala so ho bangke nang li tun ta ani si aporo bangke Sonsuri asai le chokem chodam bukta me hala bang soani bang se tong dun vekji pura nale tum pini pena bangke ning chibi pusi nili ning khelo Pizza vizar ke song bangki ti song pon bompu bon semi malam so phanki havar Karbi sumni sorong aje hurbangki ington pon kokpu athi havar Karbi sumni sorong ji ke talon pon along pensbi jutang jupat along pensbi ratum chetu dunangji jutang jupat semela mangka isi ke song lu pusi litson rong parpen ningji langsung habar Karbi disini sorong aja pada zonal Karbi sehingga langsung isik bangke jutang kapatin lamet kapatin hala dah isi apor isi akhir lo pada jutang lamet lamcong hala dah isi akhirang suatu kosi hala so bangkai isi awak saya apor masih polisi langsung apor hala di lamet kapincong lapen jutang kapincong hala pen Karbi hala dah isi akan jesong penang kosi hala so isik bangke jumrat pen isi apor bang BNC itu hala so isik bangke jutang lamet akan nongsi isi apor di pansi langsung dah bangke sab di ini mana ni kepri pohon lapon bon sami pizza vizar ka song baki kang ton ponji kalisi labang so lama putha ke ratum aphiong aning pung ong tanglo lasi morni se baki ong dung aratum pen chitu paksi air serprung sepen ti song pon thuji pata litson rong pharpen pa chini pon thu
Dampoko nasi dasemet non bangke rat ke lamon ekhem irina le amendment ilong le hilang la pen amendment ke rat ke kum pam ni lo lagi ili tum non ka jesong harna ke mai la hayar ling hai se ninje ling ninje ku kali la su ku bima ka ninje ke komaten ke her ke hap dagli komaten pa khirina dagli la ke ili tum ka jesong pen ke claim ke dam pen ke theglong lo la su ami de ke akimet kali akitong ami de bangkar ong lo apitong ani su ong lo hala so por ke ning tum somja phananang ne pui dala ke khang di komani nu thani phan wa tum siga bang tang ma ne chop ra khang di la ke non ma ke rat ami sikut rat Dipu police station ke parapon lamding road kilometer pli along kedam tang chi ti ni phai creener cap ani pang thek rek thi atum pen karlitang rina rong pi pi afan ar mudel si to wara kung galo kedu tan talia thing pe room long si wartekang phin lo karlitang rina rong pi afan kar mudel atum phasmi so nep ing nang si so dak pen akang sai pi bek nang chi pusi a hemasor mate asomar atum pen sbi Dipu police station along on lam hoi pi dam del lo anke phung hello anke lake rep case lage la tum ke justice ke long vek nang po nitti ni ke ekdam ke long vek ke rep case ka thek lor ma bele ke case kali Dipu rekom sa ki tom pen sabila bangso alam long si dore sang se pil pen kiri ke kurga saideng ponlo la solam ki long ka charap dun bang thomari so tom pan sabi keram tang chiti ni pha inkora phoni Dipu rekom sa ki tom pen nep ing nang pon si Dipu police stations along an one dead lo क्यों आइसिलो क्यों आइसिले La solam ki pen bang thom tum ka chanang chek Dipu lam ting road kilometer hini chandro terang arong amekar kalitang thunaram tisu asopo ransing tisu artan kan phokep Dipu lam ting road kilometer hini suna sing terang arong amekar manik terang asopo mirzeng terang arta ningkan engkoi laban ki mirzeng kathar arong amekar babu sing ingti arta ningkan engkora phopusi pang thekpon सर प्रिलिमिनारी कितना दियो भाई भाई Labang solam ki puthak smi klardak pen kechini jiaphan lapen labang solam ki long non bang konsi kechrap dun dola ma pusi klardak pen kechini jiaphan si labang thoma phan smi karju peter tok jiaphan sibi raikom sai ki atum pen ni thoma proban tv pon chukok lo non ke wangji prin phai kepen kre ni phai kre ke thom ani ant japra lang su jutang aklam long man sip ingding thongke bra hini hawar kar binisum ni sorong aji mesan pen talon pachun pon thek ji aphant tirikam amai cases hawar amai lapen ki pach thaka san chom atumang bong chithan chemung pe dopon jai mek along tirikam amai phu edison terang tirikam amai chun bang laichen englengs hawar amai phu dilip ingti suruputhar vdc chairman simeon rongphar Lukhiram Rongpi Bidisar Klengdun Ingti Amaipu Hanchang Langso Press Club Bisnu Lekthi Dun Amaipu Projenterang Chunbang Rab Chunbang Harold Hanse Lapenki Sai Mechunbang Rajib Rongpi Tong Dun Adun Thu Jaimek Along Pen Jutang Kaching Hont Akhai Ajun Thu Jaimek Along Pen Sibi Jutang Halukhai Reje Pu Matha Ponsi Hon Akorti Tumdat Chitong Dun Pensi Labang So Jaimek Along Sami Mesen Pen Pachun Pon Jutang Kaching Hon Solang Du Karbi Aral Tumban Sibi Non Ke Wangji Engdeng Thongke Bra Hini Hawar Karbi Risumri Sorong Azi Katalon Pon Along Alira Champen Ki Pidun Jia Phan Sami Karbi Pindeng Sumpot Pen Kachithang Ejia Phansi Tirika Mamai Tumpen Chuni Ripon Dom Pini Nilitum Ladak Nihang Don Suri Risonim So Rongaji Nilitum Kicheng Pon Penangar Narji Ding Pen Nilitum Cheng Pon Lo La Penon Nilitum Dak Reception Committee Ahin Pen Nilitum Non Ladak Kapat Ladak Ke Kanji Adim La Sodim Long Ke Kim Kerang Anamang Ke Penangan Tangpon Lo La Pen Dak Field Cleaning La Pen Abang Ke Nilitum Non Ke Bang Jelang Arni Prabjin Pen La Haya Asayamu Ke Klem Ke Patang Ponya Panilitum La Zonel La Pen Reception Committee Tum Chingwai Ponsi Nilitum Non Piniyo Ita Me Chingwai Pon Lo La Pen Abang Ke Nilitum Ladak Kacipati Asondoon Sita Me Zonel Committee Timta Ladak Unit Atum Pananta Nilitum Sithi Mate Kodalu Bin Kadalu Hai Huyanta Pipon Lablo
la pe nilitum non program abang ke program schedule mokha bang nilitum non son sebom la nilitum ka matha pon ladak jonel la pen nilitum reception committee pen nilitum ka matha pon la bang so program last nilitum kicheng point bang ke tarik pre tarik campaign tarik cricket home pulo asi tarik cricket home arni isi rat ame pi long bang ke ilitum kaching honai Karbi Anglong Autonomous Council ACEM akehai Dr. Tuliram ronghang apana bang nilitum dak nilitum aluhi sarpo kachuhang ponye phansi nilitum matha ponlo pen alang li phanta comment and pon pen alang lita na chitong duni kusi lam chak nang chipi pon nalitum kachini pon la unit ko an bang ji ene ke nilitum unit cricket home do sita unit cricket home mang bong pen non la unit ke bang ke confirm lo ta unit ke thom to bang financially kisuman asabo a problem dolang do chat dasi nilitum non la bangso aningkana bang hawa risonim so rong aje la so long bang nang pedun labi phana bang nilitum la zonal secretary dulo yo pen nilitum reception committee secretary niliwa president lo dasi nilitum malang nilitum phana bang chirap chitu dum pen pineng unit doan anta dak na pa chipati dunya phana bang si nilitum body pon po pen ining thelo alang litum ka dog betala so ningkan sek risonim sorong aje along bana chipati dun aje phan te la non kachisik pon tangge phai ko an bak parman dolo kikim kerang penseng lo kan kikim kerang abang ke non la dak main stage along abang ke chok alo la pen artist camp ta hapu indoor stadium long bang si dolo pan isi hini dolang sita ke ongdung abang ke non kikim kerang abang ke kitang si ong lo ton committee pen solang do Karbi rar phan la so ar risunim sorong ajelong kelang ba cherap chito la so thak me CSP ning hang son doma mipik alam lo pening ningkan surihini ra ko rapli aningkan ingdeng thong kebra hini rongaje hawar nihang don suri hawar risonim so rongaje along nali ilitum ka dukabeta la phaso jutanga farman nilitum non dak suruputhar constituency po alam kalilo kaduk abe jok sitame ilitum Karbi putum anamang ke jutang kaching hon pen chinglok kaduk abe alir chamna pi dunya phana bang nilitum ahin pen jonel la pen reception committee ahin pen kaduk abe Karbi arat tum phan anta nilitum ahin pen chuning riponlo dak na chitong donji nang kelang donji alir chamna pi dunya phan Pini Karbi Longri Abirta ban ke lanpan sikang ton pagilo do me thangme kardom